IFM News Regional. Nakasaganan iti Benguet Provincial Police Office para iti panaka-obserbar iti Semana Santa anang rugi iti aldaw iti palaspas iti Domingo. Sigun kini Police Colonel Lambert Suerte, Provincial Director iti Benguet Police Provincial Office, at iti kanya-kanya deployment dagiti municipal stations iti entero a probinsya. Kinunan na pa ay ma-establish dagiti Police Assistance Desk kadagiti kalsada ken kadagiti tourist spots kastamet iti daduma pa nga tattao a lugar tapnon maliklikan dagiti untoward incidents akas pickpocketing, salisi ken daduma pay nang runa iti manamnama panagsangbay latta dagiti turista dagiti naduma-duma munisipyo iti Benguet. Kagidanday ta impeteng na napatag iti police visibility ken nagpalagipmet lang kadagiti turista wenno iti publiko seknan iti panakaplano da anasay at kadagiti panagbiyahe da. Kabayatan na inayon ni Police Colonel Suerte nga daan dagito iti programa nga o plantalier no sa dino dagiti pasagana at tumulong kadagiti maperjan tilugan. Kinunami iti opisyal asaan nga agbain dagiti publiko masiday kadagiti police tapno agpatulong ken nagpalagip seknan iti panaka-check iti blow baggage kasama iti panangay kondisyon iti bagig sakbay nga agbiyahe. Damag Regional para iti IFM News Idol Shanti Papi Tatak IFM.